ura lagtag-tagargar ti tangkenan sam ipilok nga kasta ni sigurado mga nagbugo at imat tamat awan no. Di ka pa'y nag-gloves. May amo. Hello, kakabsat ko! Nga napuno ti urat. Madama kami nga agbungbungon, ti linapet. Anya tawag yun, di ta kakabsat ko. Kanyami kat linapet, ti Tagalog kud suman. Suman nga kamoteng kahoy. Kanyami kat linapet nga kahoy. Si kayo ay kakabsat niya mo tawag yun, di ta. Ay, katakaduwak mo dagad di kakabsat ko nga. Mas napuno ti urat. Hang kami nga pamilya marunggay kakabsat ko ta. Pamilya inurat kami. Tayo mas tayo kakabsat ko ta. Dati ko na. Ti inyog na. Di kalot. Kanya di yan. Buko. Makatamuyo kakabsat ko. Kathang ko amo ti agbungon. Ay kat. Nalaing day ti kabsat yo. Kadiri doon ka tapos kung saan yung mga ginawa ko ako na lang kakain. Kasta-kastaman niya. Nyakit din. Aji paturay mga ura. Tangke na. Madya ura lagtag-tagargar ti tangkenan. Sam ipilok nga kasta ni. Pilok mo. Kinali. Nagkiyot. Dahil ito ti kanukon. Tanda mamot. Nag-atidtog samot ako kumaya po. Kabali dahil tan. Sapay nakita ka nga, nagkapun sa Jikasilya si Tay. Dahil ta kinamakamot mo, napintas ka di mot, dahil ta. Ay, nadalos. Ay, taku kumot. Baka naisingit-singit, dita nga. Yellow-yellow, amo mo, nangati yellow-yellow. Bek, tanda mamot, dagita ko kumot. O, ay, dyan, ito pudpud. Pudpud nga talaga, dahil ta. O, nadalos. Ay, ang uray ka kasi di kukumay nadalos na ramid mi. Di ba, lo? Yeah! Itoy, Pinagalitan ko galot-galot ako. ni Madam Ate. Nakuan. Ano dyan ba gamit itoy? Nabukal. Abay, nabukal. Asa naman nabagkol? Ay, Ay, lumus-lusot. ay, naigalot na lalaing. Dapat kumakukuha. Dapat kumadyo, makaangas mo pa. Naiimas ko at Naiimas ka mas no, gaya, masarap te, yung ano, yung mabagkol. ano mo yung maghulma. Kasla sumang ko, katawa. Kapag ginakwamot itan, malay nga tamo, dahil ang kaserola nga gold nga kaserola, nagpintas ti kaserola. Ay, tan, asilig nga maluton, kakabsat ko na gurat, dahil ti suman tayo, wano linapet. Kahoy. Good morning, kakabsat ko nga nagurat, naturuga ka ti suman, dirabi, wano linapet ti tawag mi. Tataka, isumot ti ikapikon, kakabsat ko nga nagurat, saktong-sakto. Tanyo man eh, bumtak ni Apo initan eh. Paunay nga po dito ti probinsya. So nga nakapudpo daw na kun ko. Permiti po daw kun kakabsat ko dito yung probinsya takwa. Nagputot gamin. Mabalin lata, doming-doming mabalin amin. Nagsublin ko man dahil nyakin din. Okay. Ramanan tayo mo't dahil ti linapot min akakabsat ko no na imas mo't lang. Madina kaya tagpabukra si kayo. No. Unay nga nasakit na madino, nasakit unay ta ka. Kapag diabetes. Matang kakabsat ko nga nagurap tagkape tayo. Nga. Aplex ko ano mo na din. Agbilbilang ti kwarta ka lang. Ano kwarta lang. Di. Agbilbilang ti kwarta nga bigbigap. Parang coins din. Mayaman ka, gado kwarta na.